Hola a todos, esta vez vengo con una reparación de un control de Nintendo Switch, es decir, un Joy-Con. Tiene un problema en el joystick que se queda un poco pegado, nos expresa el cliente y vamos a hacer lo que es la reparación. Destapamos, hacemos el cambio por una pieza original nueva y ya, el Joy-Con sigue funcionando nuevamente para pues muchas más horas de uso.